Khrih ah dawtmi RVA a zohtu nu le pa le nau vialte hna nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko seh tiah hmasa bik ah thla kan campiak hna. Nihin Pathian bia in thazaang i lak ding dingah Pathian nih Abraham a auhnak kong kha kan Baibal Thiang Catholic Bupi nih a kan tarpiakmi chun thazaang i lak ding dingah chim ka duhmi a si. Hi a voikhatnak Baibal Genesis a ngan 17 chungah le cun Thawngṭha Bia Johan a ngan pariat a hme 51 in 59 tiang kha kan relmi chungah kan hmuhmi cu Abraham kong kha si. Hi Pathian nih Abraham kha a auh i Pathian le Abraham biakamnak an sernak an tuahnak kong kha si. Pringi sa cho an chonak kong kha si. I a pakhatnak ah Pathian nih Abraham kha a auh tikah a min a thlennak kong kha kan theimi si. A hramthawk ahcun Abraham kha a min a thlen i Abraham na si cang lai a timi kong kha hika thawngṭha bia chung kan rel khomi si. I hika zawn te ah thazaang i lak ding dah chim ka duhmi cu zei a si ti ahcun kannih Catholic bupi nih tipil kan in ah khan min thar te kha i sak a si. Cucu Pathian nih Israel miphun an pa bik a simi zumhnak lei i kan pa bik a simi Abraham he biakamnak an ser lio i a min a thlennak he zong kha aa pehtlaimi si. I Abraham na si ti lai lo, Abraham na si cang lai a ti bantukin kannih zong tipil kan in le cangka Bawipa he kan i tawn le cangka in kan min kha Lai min kha si ti loin Bawipa he kan i tawn hnu ah khan cun min thiang timi te kha kan rak ngei kha si. I cheukhat nih min thiang kan i ngeimi hi a sullam a thei lomi tampi kan um. Hihi a sullam tampi lakah pahnih te chim ka duhmi cu Abraham kha Pathian nih a min a thlen bantuk le Saul kha Paul ah Pathian nih a thlen bantuk khan kannih zong hi zumtu kan si i Pathian fanu fapa kan si hnu cun kan min kha min thar ah a kan thlen ve ti zong kha hika hmun ah langhter ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah mithiang kan ngeimi pa kan si ahcun mah pa nih khan mithiang pa mithiang nu nih khan kanmah ca thla kan campiak i Pathian lei ah bawmhnak a kan petu thla kan campiaktu a si ti kha a langhtermi kan si ve. Cun a pathumnak ah hika zawn te ah Pathian le Abraham nih biakamnak an sermi chungah zei a si ti ahcun Pathian nih thluachuah kan pek lai a ti. Na tefa thluachuah ka pek lai i vawleicung miphun vialte lakah nangmah cu thluachuah kan pek lai a tinak zong te kha kan rel khomi si. Cacun Bawipa he kan i tawn hnu ahcun Bawipa nih thluachuah pek ding hi bia a kan kam chim si timi zong kha hika hmun ah langhter ka duhmi si. Cun a palinak ah zeidah chim ka duh rih ti ahcun Pathian nih cuarpar tannak kong kha na tefa vialte pa paohpaoh cu an cuarpar na tan hna lai a timi zong kha hika zawn te ah kan rel khomi si. Cucaah cun nihin kanmah Khrihfa vialte nih cuarpar tannak kha um ti loin biakam hlun ahcun cuarpar tan kha si. Natin biakam thar ahcun cuarpar tan kha um ti loin tipil innak kha si cang. Bawi Jesuh nih ahohmanh ti le thlarau in hrinṭhan a si lomi cu Pathian pennak chungah an lut kho lai lo a ti caah kannih Catholic Khrihfabu pi nih ngakchia te an si zongah upa an si zongah minung vialte kha Khrihfa vialte kha tipil kan peknak cu hi ruang zongah a si timi zong kha hika zawn ah langhter chih ka duhmi si. Cucaah cun tipil kan in lei cangka kan min kha thlen kan si i kannih cu Pathian fanu fapa kan si cang i rocotu sinak zong kha kan co chih. Cun kannih cu Thiang Thlarau kha pek kan si i Pathian fa sinak zong kha kan ngeih chih. Cacun hika i nihin thawngṭha kan relmi chungah Pathian le Abraham nih biakamnak an sermi chungah hin nang le kei biakam thar chungah hin Pathian fanu fapa a simi paoh nih hi Pathian biakamnak thar a simi tipil innak hi kan Khrihfa sinak ah a biapi bikmi pakhat a si ve timi zong kha langhter ka duhmi si. Mi thiang kan ngeihmi hi a sawsawh a si lo, aa dawh nain a si lo, style a si lo. Mi tampi nih cun mirang mi hi kan uar ngai i a konglam theih sasai lo khan Bible chungin min te hna, mirang min te hna kan i sak. A ṭhatnak cu tampi um ko lai tein natein hi vialte mithiang kan ngeimi hi zei ruangah dah mithiang kan i sak timi te zong kha kan theih si ahcun kan ca thlarau lei ah thazaang kan ngahnak zong cheu lai tiah zumhnak ka ngei. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.